no ang bele-bele hambai riwo tini bele kaisa good news ani logyo tongo tini TTAADC hapangni sports and youth affairs belagni principal officer jeng tini bele khatongon bising tei jeng tini football thangkrong bagai saklain thangi tongo jeng salkolma rombai jeng chatugui family tini bobagrani chaitakmung tei tini honorable CM nitidilong bising tei jeng taklai TFAO chini registration jeng manka tei jeng 2024 chini 8 tarik January 8 tarik ko jeng chini TTAADC sports mission ni jeng obo registration khlai manka tabuk jeng chini taklai bising ko simi jeng chini TTAADC hapang ni bukhaktei C division ni jeng thangnani kaisa jeng sebmanka chini thongmona hamjai tongnai chini sikla charano belakni good news abon bagai jeng saklain thangai tongo taklai de chini C division ni jeta thangnani rong bagai chini joto sikla chala eba thongmona hamjai thangai tongnai rong bagai baskango jeng salnaini bagai jeng trial khlaina thangai tongo chini TTAADC ni C division team samnan bagai chini o trial lo je thanai chini jeng gobang manu kha chini TTAADC Super League thangnai gobang krung botongo ar thangnai botongo te ar thangbai me botongo ge borok no jeng phainai chini March eba o talni 8 tarik ba 9 tarik o phungni 9 ta tamphur ni simi chini khomolong eba chini football stadium bo trial chengjangnai haino hai angdarno repeat khlaipinai phainai 8 tarik ba 9 tarik phungni 9 ta tamphur ni simi salini bagai chini khomolong stadium bo chini C division team khlaina bagai TTAADC ni bukhakti trial kaisa khlaijanai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabelam sogo tai chini o trial jeta chini players select nai boro jefru TTAADC ni bukhakti je C division team ngi jefru thngnai apro borno jeng honorarium bo reserve chini je players no gabon bagai haino hai ang narno repeat khlai sapinai narok je thumona hamjagi tonai chini jota players so narok chini officially jada chini joto district ni chini JDO office sango JDO office ni bakti chung notification dakti jura hojanai haipano narong nang tia tong boi khabe koi horo phainai o talni je 8 by 9 tarik phungni haino repeat khapinai narok khumulungo phai narok trial o phainen bagi narok tia tongni football nang na bla football C division team taklai chimi chung sebmanka chini salkoloma chung chaidogui family bisingtei chung tini ojaran manka awan bai chini thumung hamjak tongnai chini sikla charan bagai ojara tang jabori na thang tong ka tai chini oje team abo chini TTAADC ni C division dera team nai or team je players tongnai rok selection mar pare jebro chini TTAADC ni bagai borok thungo approval chung bangno chung officially chung honorarium bori jangnai boroni kagos chung chini trial phaigra nai bor sakang chini head office eba chung khumulungo on 8 by 9 tarik time phungni 9 tan simi ko jon abo kono time ko abro trial jo naigra nai bro sabsa best of the best player jeta chini TTAADC na strong players na bai chung borno basang sebrenar bagai chung jore nai tipra football league je district wise 8 district 8 team slamma hai o jaga khe kai besok team slam jak ore kaisen team dongnai kono aban bisingo gobangma je players tomani borno trial diman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ni kaisa C division team slam jangnai kono age ro kore na age no bar ama to agotla edition B division thangnan bagai chini C division chini ADC ni hambai